Цӕгат Ирыстоны делегаци бацархайдта Цӕгат Кавказы финансон ахуырдзинад фӕбӕрзонддӕр кӕныны гӕнӕнтыл ӕмӕ хӕсты фӕдыл ӕмбырды. Конференци уыд Железноводскы. Цӕгат Ирыстоны номӕй ацыд республикӕйы финансты министры фыццаг хӕдивӕг Оксана Карова, республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министры хӕдивӕг Дзанайты Марк, Уӕрӕсейы банчы республикон хайады разамонӕг Дзиуаты Иринӕ. Финансты министры хӕдивӕг Михаил Катюковы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахсджиаг у ӕппӕт фӕлтӕрддзинад баиугӕнгӕ архайын. Уый фӕрцы ведомствӕты ӕмгуыстад фӕхуыздӕр уыдзӕн. Фӕфылдӕр уыдзысты ӕнтыстджын проекттӕ, фӕнысан кодтой финансон ахуырдзинады мадзӕлттӕ. Хӕстӕгдӕр азтӕм ахсджиаг хӕсты хсӕн цӕстфӕлдахджыты ныхмӕ тох. Кавказы ӕрыгӕттӕ ӕмӕ кадджын адӕм бирӕ ис, фӕлывд митӕй арӕхдӕр баййафынц хъыгдӕрд уыдон. Школьники СКФО с удовольствием смотрят онлайн-уроки Банка России по финансовой грамотности. Так, по итогам весенней сессии этого года в проекте приняли участие около 70% школ, а всего их более 3000. Это лучший показатель в стране после Южного федерального округа. При этом Северный Кавказ активно наращивает работу по финансовому просвещению и с нашими партнерами. Сегодня мы подводим промежуточные итоги, обсуждаем совместные проекты, и такой диалог позволит усилить наше взаимодействие и масштабировать лучшие практики.